Ассаламу Ӏалайкум, бусалба нахе. ХӀара Тамаевн видеош хьакхуьйсуш, или инцидент хьакхуьйсуш цхьацца нах, цхьа комментарий яй, хӀара дай бохуш, вай нохчий ма дуй. Тахана хьовсийша, уггар хьалха вай бусалба нах ду. Тахана суьйлишна юкъахь, нохчашна юкъахь, любой къоман юкъахь шнир еш ю, тешнабехк беш хӀумаш ю, пайда боцу хӀуманаш ю. Тахана именно суьйлаш цунна тоьхна аьлла вистхила везаш ву со цигахь. Нохчаша вайн динарг дитар дац аьлла. Я хӀун аьлла вистхила везаш ву со. Я и дика саг ву аьлла. ХӀун дина цо, Делан шен дуьхьа лелаш ву иза, и Тамаев боху ас. Я цо до казинош рекламировать дина аьлла вистхила везаш ву со. Я вай нохчийн Ӏадаташ, нохчалла дуьйцучаьрга боху ас, уггар хьалха нохчийн Ӏадаташна, массо а хӀуманна дуьхьал миллион нахана шорта кицваьлла тахана, тӀаьхьа тӀевеха хӀума а йоцуш, верзан цӀенваьлла, роликаш йохуш, и чу кхиссина аьлла, вистхила везаш ву со цуьнга. ХӀун аьлла, хӀун аьлла, хӀун дина аьлла. Я Делан дуьхьа хӀун цхьаъ дан вахана цигахь, чевнаш хилла цунна. Вай шайн дов даьлла, дийнахь 1000-за долу-кх и дов. И дӀа а бахана, шайн дов даьллачара шайн дов къастадан деза-кх. Ну, цхьа хӀума хаьа суна, Делан шен дуьхьа ара а ваьлла цхьа сагана, цхьана меттехь цхьа гӀело хӀума йой, вай дистхила деза, дистхир ду, вай ницкъ кхочург дийр а ду, иншааллахӀ. Иштта хьал ду дуй. Тахана эзаршкахь тахана суьйли а бу, вежарий, тахана тешнабехкана реза боцуш, тахана шайн къам юкъахь йолу муртадшна, кхиболчарна реза боцуш, тахана цигахь Асхьаб валахь, кхин верг валахь, и тешнабехк бинчарна, тахана шайн аьтту баьлча, цӀоган кӀел мийра тохар болу шорта вежарий бу-кх, суна бевзарш тахана кхузахь вежарий буй, бусалба вежарий, Делан шен дуьхьа лелаш болу. Ахьлу сунна вал джамаӀа, Къуръан суннатаца Ӏаш болу. Царна юкъа цхьа хӀума дац шуна дуй. А илла а билла а цхьа кийрахь, иштта цхьа хӀума хьаллетта нохчалла, нохчалла бохуш берш буй, цаьрга ала лаьар дара шуна. Тахана верзан цӀена а ваьлла, казинош рекламировать деш лелаш волу сагана, цхьа ши-кхо сагана, кхо-виъ суьйлиний, царна юкъа и дов даьлла, окхунна бага буй тоьхнера аьлла, шина къоманна тӀе хӀунда дуьгуш ду вай и хӀума? Суьйлишший, нохчий аьлла, хӀун дан дерзош ду вай иза? Вай иштта чӀогӀа шу ревность делахь, дог лаш балахь, вай цӀахь йижарий бу шуна нохчий, хьийзабеш, дӀабуьгуш, насиловать беш, оцу цӀера Путиний, тӀаккха наложницаш юй цара, хьовсалаш. Путинан бохка а белла, шайн къоман дуьхьал а бевлла. Тахана нохчий вай йижарий буй, уьш бу-кх дӀабуьгуш, хьийзабеш, насиловать беш, кхидеш. Цул тӀаьхьа цу гӀазкхи туьрмаш чу, гӀазкхи, цу оьрси, цу Россия законашца царна судить беш, вай йижарий чу а бухкуш, цул тӀаьхьа оьрси махка дӀа а бохуьйтуш, цига оьрси махка набахташ чохь хьийзабеш вай йижарий бу-кх. Ва цигахь ма ца летта шу кийрахь хӀума а хьал. Цигахь ма ца долу шу нохчалла меттах. Да, нохчалла соьца ду. Уггар хьалха АллахӀ дин ду соьца. Цул тӀаьхьа цу динан дуьхьал доцуш долу сайн нохчалла ду. Къамел дац, да, со кхиъна ву. Иштта воспитать дина ву, чохь диссина ду суна, новкъа ду вай къоман, цхьа ледара хӀума даьлча, цхьа хаза доцу хӀума вай къоман тӀекхаьчча, вай къомах болчара цхьа юьхьӀаьржо хӀума дича, суна и новкъа а догӀу. Тахана дикачу хӀуманна тӀехь вай совдийла дезаш ду, Делан шен дуьхьа. Дац, со чӀогӀа саг вуй, сан къам кхечул лекхар дуй аьлла. Но и нохчалла, и къонахалла, и шадерг кийрахь меттах ма ца долу шу, вай йижарий, тахана оцу цӀахь, оцу Делан йовсар, оцу Делан мостагӀаш дӀа а буьгуш, хьийзабеш, оьрсашна хьалхара, тхан дӀа а хӀоьттина, и Хьумайда бохуш долу, аша нирра а, хьовсийша цо аьлла дешнаш, ша нохчий байина, уьш байинчул тӀаьхьа оьрсичуьнга боху цо: «Я за вас отомстил», боху ша, и нохчий байар шуна, шун гӀазкхишна тӀера ша дӀадийкъар шуна. Цхьа более важный долу, нийсохь долу хӀуманаш хьалха дахий вай, цхьа жима сом довлий вай? Цхьа жима вай ойланаш нисъяй вай, субханаллахӀ, вай хӀун хилла, вайна хӀун хилла? Верзан цӀена а ваьлла лелаш волу. Тахана казинош рекламировать еш. Цхьаъ а Дала хьакъ кхоьллина, кху динан я цхьанна о дуьнен тӀе дикачу хӀуманна пайда а доцуш долу, шен цхьа болх, цхьа некъ лелош волу. Тахана а блогеран цхьа шина-кхаа суьйличу хӀума тоьхнера аьлла, суьйли нохчий аьлла, къамелаш дан дуьйладелла вай. Изза иштта дуй шниреш, цу суьйлишна юкъахь ю шортта. Аса боху яц, Дела возлор ю-кх. Тхан цу интернет чу хьаьжча а дуй, дуккха а цаьрга аьлла а хӀума ду. ИншааллахӀ, цхьа жима хан ма яьлли, эр а ду хаза. Ну, тахана шортта вай вежарий ма бу цу хӀуманна реза боцуш. Сан определённый адамаш даьлла долу догӀу шина къаман тӀе ма диги вай. Кхетий шу? И къонахалла, и ревность, и доьналла гайта езаш меттигаш буй, уьш дукха ю шуна. Уже и хан тӀехъяьлла дукха хан ю шуна и меттигаш гайта безаш. Тахана ойла еш цу хӀуманна, яхкелла гӀазкхи, оьрси Путинан цхьаъ язйина аьлла, нохчи верзан цӀена ваьккхина, тӀера хеча дӀа а яьккхина, беговой дорожка тӀехь идвира шуна оцу цӀера шайтӀано. Ас ца боху шуна, и ша долу хӀуманна реза а боцуш, дан хӀума доцуш, шайн аьтту баьлча, оцу Хосюртара котаме корта тӀера бохуьйтур болуш, шайн са доьттуш Ӏаш болу кӀентишка бохуш хӀума а дац шуна ас. Тахана цу Путинан наложницана тӀаьхьахӀиттина йолу наложници, наложницаш юй, нохчаш дуьтур дац бохуш йолу котам шуьга боху шуна ас иза. Тахана оьрсашна хьалхара нохчий байа а бойуш, хьийза а беш лелаш ма ду шу, цу оьрсаша юкъадаьхна долу низамаш лар ца дича нохчий, цу оьрсийн низамашца, цу оьрсийн низамашца чу а волуш, цу оьрсийн набахташ дӀа а бохуьйтуш. Вай дай-наной сутками царна тӀаьхьа оьхуш, бала а бууш. ДӀаэша, Делан даш дуй, тахана блогершний казинош рекламировать еш болу, берзан цӀена буьйцу ринга тӀехь леташ болу. Кхин болу наханий са ца гаттийта, шорта са гатдай, ойла яй, тахана тӀехӀоттий, вистхилий меттиг бара кхузахь. АллахӀ Дала нийса хӀума тӀехь чӀагӀдойла, везан Дела.